Nggak diterusin kok. Ya diberhentiin sama guru. Kenapa diberhentiin? Apa, sering bolos apa kagak ada bayarannya? Bader, kagak naik-naik. Ngapain sih nganter-nganterin Roy segala? Biar aja dia usaha sendiri. Kalau papa bantuin terus, kapan dia bisa mandiri? Ini papa udah janji sama Om Wisnu. Udah kangen. Kan mau ngobrol-ngobrol aja di kantor. Kita ya masa ngobrol di kantor sih, Pa? Pa, kita jalan aja yuk. Kemana kek? Ke pantai, ke puncak. Ya, Sarah kan juga kangen loh sama papa. Besok kita pergi ke puncak, ya? Narboven. Jangan besok, Pa. Sarah maunya sekarang. Papa kan udah ada janji sama Roy. Ah, jalan sama Roy dipikirin. Kamu nggak boleh begitu dong, Sar. Pagi Om, Tante. Pagi. Pagi Sarah. Pagi. Roy, kamu sudah sarapan? Sudah tadi di rumah. Loh, yuk, berangkat yuk, langsung. Ya Om. Roy pergi dulu Tante. Iya. Sar, jalan dulu. Sarah, besok ya. Iya. Mami? Iya, langsung siapa? Ya, halo, selamat pagi. Bisa bicara dengan Mas Hari? Dari Sarah. Terima kasih. Makannya kamu udahan, Sar? Udah kenyang, Mah. Kamu ini kenapa sih, Sar? Dari pagi kok cemberut aja. Sebel aja. Sebel kenapa? Tahu lah, Mah. Sarah mau jalan aja. Mau jalan kemana pagi-pagi begini? Ya jalan aja, ke rumah temen kali. Permisi, ongkosnya Mas. Sampai mana ongkosnya berapa, Pak? Ya berapa aja, ini terserah. Ini sukarela. Sukarela, Pak? Ya, sukarela. Asik dong, Pak. Matur nuwun. Sukarela. Matur nuwun, matur nuwun. Pak Binot! Hei, Pak Binot! Ya. Sini, sini. Loh kok berhenti toh, Mas Mandra? Gimana sih narik ongkosnya? Loh kan ya sudah saya tarik toh. Narik? Masa bukannya cepek? Paling kecil banget 400. Ah, tadi nggak bilang. Ah, saya kira sukarela. Enak aja syukuran lah. Emang ini komplek bulu patungan apa? Maaf nih ya. Ini ongkosnya bukan 100 perak, tapi 400. Iya, ya namanya maklum ini kenek baru. Ya udah cepetin lagi dah, cepetin lagi. Minta kebijaksanaan ya. Saya belum tahu, dia belum tahu. Cepetin lagi, Bang. 300 lagi. Ya. Makanya perhatiin kalau orang kerja. Udah tahu saya. Udah tahu. Ayo, cepat. Cepat. Jalan. Ya, Bang, telat. Begini nih Pak Jo, ini ada berkas-berkas pekerjaan yang mungkin perlu Pak Dul pelajari. Tapi nggak usah dipelajari sekarang. Dibawa pulang saja ya. Baik, Pak. Mari saya perkenalkan dengan rekan-rekan kerja yang lain, terutama dengan staf yang nantinya akan banyak berhubungan dengan Pak Dul. Ya. Oh iya, gini Pak Dul ya, kalau besok pagi Pak Dul sudah mulai aktif, tolong ya soal pakaian agak diperhatikan. Maksud saya kalau bisa Pak Dul, kalau bisa setiap Senin sampai Jumat usahain Pak Dul pakai dasi. Iya Pak. Kalau hari Sabtu sih terserah. Namanya juga hari Sabtu ya Pak Dul ya. Iya Pak. Maaf lu ya, kalau saya menjelaskan sampai detail ke soal pakaian segala. Memang sih tidak tercantum dalam peraturan perusahaan. Ya tapinya gitu, udah terlanjur jadi kebijaksanaan tidak tertulis. Iya Pak. Mari. Hei, sampaikan ke Pak Wisnu, Pak Roy dengan Pak William sudah datang. Baik Pak, silakan duduk. Nggak usah. Selamat siang, di sini ada Pak Roy dengan Pak William, Pak. Oh iya. Silakan masuk Pak, Bapak sudah ditunggu. William. Halo, Wis. Tambah jangkung saya kau ini. Saja. Berat, Wis. Ya. Mari masuk. Tumben datang barang-barang nih. Ada apa nih? Ini. Hah? Roy ini sudah merasa bisa menangani proyek-proyek besar. Kayak gimana? Oh ya. Oke. Besok kau hubungin Om lagi ya. Ye sudah jelas apa yang ye mesti bikin? Tahu Om, ngerti. Nah, kalau begitu ye punya urusan udah clear dong. Clear gimana Om? Wis. Tipis anak-anak muda zaman sekarang. Udah dikasih jalan, dibantu. Malah bingung. Kan ye lihat kan, udah clear. Ya kan, Wis? Iya. Ini kan proyek sepele. Maksud Om? Aduh, ye punya urusan sudah selesai, ya. Kecuali kalau ye mau dengar omongan kita tentang perang kemerdekaan. Atau ye masih punya urusan. Maksudnya William itu, proposal ini sudah nggak ada masalah. Tinggal direalisasikan saja. Jadi Om Wisnu setuju? Aduh, Roy. Kalau dia nggak setuju, tidak bakal ada realisasi. Dan kamu tinggal telepon Om. Ya kan, Wis? Kau ini memang pandai memanfaatkan masa lalu. Ya, Wil? Aduh, Wis. Satu-satunya milik kita yang paling berharga adalah masa lalu. Cuma sejarah. Ya, Roy? Iya, Om. lagi. Alah, sudahlah. Hah, Roy? Ye sudah dengar semua ya? Sudah. Nah, Ye mau dengar kita ngobrol nih orang tua atau Ye mau pulang ke kantor? Sebaiknya saya kembali ke kantor, Om. Ya. Kalau begitu, dengar ini kepada Yanti. Yanti yang mana, Om? Itu sekretaris, dan suruh berikan kepada Pak Syukur untuk dimasukkan ke dalam agenda kerja. Baik, Om. Baik, baik. Jangan lupa ya. Anak muda. Hei, bosmu nyuruh ini kasih Pak Syukur. Bilang Pak Syukur masukkan ke agenda kerjanya, ngerti? Iya, Pak. Nih. Ya. Ini Yanti, Pak Dul. Yanti, ini Insinyur Kastulah yang besok mulai bergabung di bagian perencanaan. Oh iya. Dul. Yanti. Oke, nah sekarang kita ke ruangan Pak Dul. Ya. Mari, Mbak. Ya. Selamat pagi, Pak Adi. Ini perkenalkan Insinyur Kastulah. Dul. Ya, Pak. Pak Dul. Ya. Ini perkenalkan Dr. Andes Sudarmo. Oh. Pak Darmo, ini Insinyur Kastulah yang besok mulai bergabung dengan bagian perencanaan. Baik, selamat datang. Terima kasih, Pak. Tati, ini loh, perkenalkan Insinyur Kastulah. Jadi udah kenal kan? Ya. Nah, ini ruangan bagian perencanaan. Nanti Pak Dul mejanya di sana. Ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kok sampai sore sih, Tun? Iya, Nyak. Wah, Nyak, cita-cita Atun tercapai, Nyak. Cita-cita apaan? Keramasin bule. Rambutnya cakep deh, Nyak. Cuman Atun nggak ngerti ngomongnya. Hah, lama-lama juga lu ngerti. Mesti kursus, Nyak. Atun kursus bahasa Inggris ya? Iyalah, terserah lu. Sholat asar lu terkehabisan lagi. Sekalian bangunin Kong tuh. Di mana, Kong? Kamarnya si Dul. Oh, iya deh. Mas Mandra, saya nyuruh ngapura loh. Wah, ngapuro, katanya sengaja. Ah. Ya enggak toh. Orang namanya masih belajar ya banyak ya yang salah. Udah, saya mau mandi dulu. Pak, ini plannya dicuci sekarang, Pak. Gimana? Besok aja. Waalaikumsalam. Duh, kok pulangnya sore amat? Langsung kerjanya. Langsung kerja? Iya. Alhamdulillah. Aduh, Ella, kenapa gua baru dibangunin? Babe, tidurnya puas banget. Sore ya ada gua. Mana gua janji sama Haji Asar mau mampir rumahnya. Dul, langsung kerja? Di kantor apa bengkel? Di kantor, Kong. Kantornya pakai AC? Iya. Enak dong, adem. Iya. Aku pulang dulu, udah sore, ya. Ella, bagaimana itu lamaran sisa? Ah, Babe, ngomongin tuh lagi. Agak ada yang lain. Dul, mandi dulu deh. Iya, Nyak. Kong, ayo mandi dulu. Iya, ya. Gue pulang dulu ya, sore. Iya. Ella, bagaimana itu? Ah, bodoh. Lamaran sisa. Bodoh. Ah, kawinnya susah banget. Tekor ya gua. Mandra 100. Itu 50. Kawin kagak jadi. Hah. Ah, susah banget. Mesti tanda tangan nih. Dari kakakmu, kekasihmu. Mandra. Set liwat lah. Ya, ampun. Pokoknya kalau ada sumur di ladang, boleh kita menumpang mandi. Artinya kalau abang besok datang, tolong balesin surat ini kekasihmu terganteng. Hah? Nah, lu usil amat sih. Iya tuh. Nah, tolong cek, periksa, takut ada yang salah. Lu baca ini surat gua. Surat apaan lah? Surat lah, surat demenan asmara gua buat si Ambar. Nih, bacain. Ambar yang cakep. Ini abang ngirim surat yang mana isinya soal hubungan kita yang makin asik aja. Lah, perasaan gue nulisnya nggak pakai uah-uah. Iya, Atun tahu. Lalu tuh bacanya pakai uah-uah. Kan Atun tambahin biar seru. Jangan pakai ditambah-tambahin, ngapa yang bener aja bacanya. Mau dibacain nggak nih? Bacain, Tun. Takut ada yang salah. Pokoknya kalau abang keseleo, lah, kok pakai keseleo? Bukannya keseleo, kesel. Kalau gitu salah nih, kelebihan EO-nya. Hapus dulu deh, nih. Ya ampun, coret aja di sini. Coret, salah pan kalau tulisannya salah bacanya. Lu bacanya kebangetan jujur. Nah, bagaimana sih abang kalau dikasih tahu, Atun kan yang bisa baca. Terusin apa? Pokoknya kalau abang kesel, kalau inget Ambar, keselnya jadi hilang. Lagu lu. Kang Isak. Ya, dia ngapel. Biarin. Punya bapak tiri direbus lu kayak jagung. Enak aja lu. Nggak sangka mpok gue udah laku. Iya, iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Wah, tentunya Mandra nih ya? Iya. Masih kenalin abang? Iya, kenal bang. Sendirian? Iya. Sendirian aja. Dulu kali Jang, atau layangnya dulu. Iya. Bilangin. Bang, ini mana? Di dalam. Ada Kang Isak tuh. Ya. Ada tamunya. Siapa? Kang Isak, atau minum-minum dulu ya. Dul, temenin Kang Isak dulu tuh. Nggak mau ganti ya? Iya, iya. Nggak diterusin kok. Wah, Encang dengar sekarang sudah jadi insinyur ya, Dul ya? Iya, tidak dulu. Iya, begitu, Cang. Pak. Encang terang. Nah, kalau lu sekolahnya udah nyampe mana, Mbak? Apa udah lulus juga? Enggak lulus, saya mah jadi nyampe di mana, Mbak? SD. SD. Oh. Nah, nggak diterusin kok. Ya diberhentiin sama guru. Kenapa diberhentiin? Apa, sering molos apa kagak ada bayarannya? Bader, kagak naik-naik. Malu. Lah, malu. Orang belajar tuh mesti nggak ada malu-malunya dong. Ini lagi belajar. Ah, bagus. Mulai biar udah tua, biar udah gede, asal belajar ilmu tuh nggak putus-putus. Ini sih udah bisa tanda tangan. Nah, ada kemajuan kalau gitu dong. Dari mana, Cang? Barusan sih dari rumah engkong lu. Maksudnya sih mau ngajak engkong lu nemenin kemari. Apa gitu disamperin, rumahnya kosong, kagak ada orangnya. Udah lama, Bang. Baru juga duduk lah. Ya, duduk lah. Ya. Pokok. Abang, Abang Isak. Minum dulu deh, Cak. Iya. Tun, sekarang lu bawa ke dalam deh nih. Ah, iya. Apaan itu? Abang repot-repot oleh-oleh segala. Apaan? Apaan bang itu? Karpet. Repot apaan? Kebetulan abang bawa banyak karpet. Lumayan. Sengaja buat oleh-oleh. Yaudah, itu ke dalam dulu deh. Iya, Tun. Bacain surat gue ini terusin. Minum deh, Bang. Cang, ayo tinggal nyelesain kerjaan lu, Cang. Kerja apaan, Dul? Malam-malam begini masih ngurusin kerjaan? Itu, Cang. Ayo besok mulai kerja. Jadi ayah harus pelajarin tugas-tugas ayah supaya besok gak bingung. Oh. Ayo tinggal, Cang. Iya deh. Si Dul kerja di mana, Pak? Tahu tuh di kantor apaan ya? Ayo kalau gitu ngerti. Abang ngapain? Besok mau balik ke Arab. Emang urusan abang udah beres? Udah. Abang kesini samping ingin pamit. Sebenarnya abang ingin nanya soal itu, soal yang kemarin abang omongin dengan Babe. Babe sudah nyampain pesan abang kan, lah? Menurut lu bagaimana, lah? Aye belum bisa bilang apa-apa, Bang. Ya maksud abang juga tidak minta jawabannya sekarang, lah. Abang tahu lu memang perlu waktu untuk nimbang-nimbang, untuk lu pikir baik buruknya. Maafin abang kalau agak lancang ya, lah. Nggak apa-apa, Bang. Abang juga kagak bisa lama, lah. Taksi nungguin. Lagian malam ini abang harus nemuin calon jemaah yang minggu depan mau ibadah umrah. Jadi abang pamit aja, lah. Iya deh, Bang. Dul, Mbak, Ayo, ini, Cang lu mau pulang. Ya. Buru-buru, Cang. Ah, masih ada urusan lagi, Dul. Oh. Kapan pulang ke Arab? Besok. Besok? Iya, tapi bulan depan Cang balik lagi kemari. Oh, iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Selamat malam, maknya. Mas Dul, Andra. Mas, kenalin Kang Ishak. Ini toh yang namanya Pak Ishak itu. Iya. Aduh, saya Karyo, Pak. Oh, iya. Saya juga berminat loh, Pak, kerja di Arab itu. Masih ada lowongan buat saya. Aduh, bukan main deh ah. Baru juga kenal udah minta kerjaan, ngomongin malu. Ayo, wong namanya usaha loh, Mas. Udah malam. Encang pamit nih ya. Ya. Pak Ishak, jangan dilupain loh saya. Insya Allah. Terima kasih. Calon empok. Boleh lah. Insya Allah bulan depan abang balik lagi kemari. Iya, Bang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.